Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali lagi dengan Inayah Arabania. Alhamdulillah sekali, di vlog kali ini teman-teman, saya itu mau ngasih tahu ke teman-teman untuk mengatasi ayam yang lagi cekrek atau ngorok teman-teman ya. Nah, kebetulan juga ini ayam saya yang ini tuh, yang kemarin itu ya, yang kemarin yang sering aku bikin video ya, ayam ini sekarang ayamnya ini udah usia 41 hari teman-teman. Tapi sayangnya lagi-lagi dan lagi-lagi teman-teman, usia 41 malah kena cekrek dan ngorok teman-teman. Ya mau gimana lagi ya, udah emang cuacanya kayak gini sih ya, kadang cuacanya panas, hujan, kayak gitu-gitu. Jangankan ayam, orang aja itu kan kena cekrek gitu ya kan, bisa aja gitu kan ya. Jadi di vlog kali ini itu saya ingin ngasih tahu ke teman-teman, apalagi di rumah teman-teman ada ayam atau unggas lainnya gitu ya, apalagi di musim kayak gini, unggas kalian itu terkena seperti ini, pilek. Nah tuh bisa denger sendiri teman-teman ya, kayak krek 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 gitu kan ya. Nah itu tandanya ayam tuh lagi kena pilek. Nah kemarin tuh masih belum terlalu parah, suara cekreknya itu belum terlalu keras gitu loh teman-teman. Nah kok sekarang itu loh udah tambah banter, tambah banyak, karena penyakit cekrek atau ngorok ini cepat sekali menularnya, benar-benar cepat sekali teman-teman. Jadi harus benar-benar bisa diatasi dengan benar agar ayam ini cepat sembuh dan bobotnya nggak semakin menurun, dan bobot yang ketinggalan itu biar sama rata bobotnya gitu. Jadi video kali ini saya mau bikin racikan obat yang akan saya gunakan untuk mengatasi ayam cekrek ini ya. Simak. Nah teman-teman, nah ini dia, saya menggunakan untuk mengobati cekrek, saya menggunakan ini teman-teman, ini ya, Trimizin. Nah ini di toko-toko ternak itu banyak sekali yang jual seperti ini, karena ini memang obat umum ya, obat umum. Nah ini aku kasih 1 sendok, takarannya adalah 1 sendok teh, seperti ini teman-teman, untuk usia 41 hari. Karena kalau ngasih dosis obat ini kan tergantung berat badan ayam itu sendiri ya. Jadi kalau untuk 41 hari dengan rata-rata kisaran bobotnya itu kisaran 5-6, itu saya kasih seperti ini. Jadi saya kasih munjung, 1 sendok teh munjung seperti ini untuk 1 galon. Dan pemberiannya waktunya itu malam hari saja ya teman-teman. Jadi aku kasih untuk ayam 1200 itu aku kasih 8 galon. Itu kalau dikasihkan sore hari sekitaran jam 5:30-6 seperti ini, itu sampai besok pagi itu masih ada lah teman-teman. Jadi besok kalau sudah habis itu tinggal hidupin otomatisnya gitu aja. Jadi setelah dikasih obat, malamnya dikasih obat, kalau sudah habis itu tinggal kita kasih air putih saja teman-teman. Lalu diulang 3-5 hari berturut-turut ya teman-teman. Jadi kalau saya itu mengatasi cekrek itu saya kasih 3 hari berturut-turut, 3 atau 5 hari berturut-turut, tergantung ya teman-teman, tergantung. Kalau ayamnya itu kiranya udah mendingan, cekreknya udah nggak ada, ya udah 3 hari saja. Tapi kalau masih cekreknya masih ada, itu saya kasih 5 hari teman-teman. Nah apabila nanti 5 hari belum juga ada perubahan dan cekreknya masih ada, itu berarti permasalahannya itu di sirkulasi kandang teman-teman. Amoniaknya itu loh, ngap apa kurang
kurang terbuka atau bagaimana. Nanti kalau sirkulasinya kurang, berarti teman-teman harus membuka atau memberi ruangan segar supaya ayam itu tidak pengap dengan amoniaknya sendiri, teman-teman ya. Selain pencegahan yang harus kita lakukan untuk ayam cekrek, nah yang utama itu ya kita harus memberikan solusi yang tepat agar ayam kita itu segera terobati gitu, teman-teman ya. Jadinya ini dia yang pertama itu ya. Jadi waktu saya mengetahui ayam saya kena cekrek ya, waktu ayam saya terkena cekrek, berarti saya harus teliti. Oh, ayam saya udah terkena cekrek, berarti saya harus segera mengobatinya. Jangan nanti-nanti, teman-teman ya. Kalau misalkan ayam teman-teman kena cekrek lalu mengobatinya nanti-nanti, itu malah akan memperparah. Nanti malah bobotnya semakin berkurang dan ayamnya juga akan gemuknya itu susah gitu. Nah, jadinya teman-teman harus segera mengatasi permasalahan di ayam itu tadi sesegera mungkin. Nah, ini dia obatnya sudah siap ya, teman-teman. Jadi warna obat ini itu kuning biasa, tidak seperti vitamin pada umumnya ya, teman-teman. Kalau vitamin kan lebih condong lebih oranye gitu kan ya. Oh iya, teman-teman, aku juga baru inget. Tadi aku udah panjang lebar jelasin kalau ayam saya udah usia 41 hari kan ya. Padahal sebenarnya usia ayam ini itu masih 38 hari, teman-teman. Saya lupa karena waktu datang itu antara tanggal 10 dan 13, teman-teman. Jadi ayam ini itu usianya adalah 38 hari. Tapi bobotnya itu sudah lumayan lah ya. 6 itu sudah ada ya, teman-teman. Di galon ini nggak kesentuh karena ada obat ini. Semoga aja ayamnya segera pulih lagi, segera sehat lagi, nggak cekrek-cekrek lagi, sehat sampai panen. Dan semoga nanti hasilnya pas waktu panen harganya masih bagus. Amin. Dan buat teman-teman di sana, apapun usaha kita, kita harus tetap semangat ya. Kita harus selalu optimis bahwasanya kita itu pasti akan bisa sukses dan kita itu pasti akan bisa merasakan nikmat yang luar biasa dari usaha kita, karena usaha itu tidak akan mengkhianati hasilnya. Nah, oke deh teman-teman ya, jadi itu dia vlog kali ini. Buring lagi di kandang lagi ya. Ya, bagaimana lagi kegiatan aku sehari-hari tidak lepas dari kandang, teman-teman. Jadi semoga saja vlog kali ini bisa bermanfaat buat teman-teman ya. Semoga aja teman-teman di sana selalu diberikan kelancaran, kemudahan, diberi kesehatan, dan juga dimurahkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, karena ini waktunya juga udah sore, udah mau maghrib juga, dan saya lagi memakai penerangan cahaya lampu ilahi, teman-teman. Jadi habis ini saya mau nutup tirai kandang dulu, karena ini juga saya pakai sistem buka tutup tirai. Jadi kalau siang itu saya buka, kalau sore saya tutup. Nah, seperti itu. Ya, untuk mengantisipasi biar tidak memperparah lah teman-teman ya, tidak memperparah cekrek ini. Semoga aja lah. Semoga aja, saya harapkan semoga ayam saya segera sembuh. Ya, namanya usaha ya seperti ini teman-teman, pasti ada ujiannya, pasti ada kendalanya. Nah, yang harus kita lakukan setiap ada ujian, setiap ada kendala di usaha kita ya, kita tetap harus sabar dan mencari solusi, teman-teman ya. Kita harus selalu mencari solusi, teman-teman. Nah, ini kan ya, ini dia tirai yang aku buka, jadi aku tutup dulu.
Ini tiranya udah jelek banget, tapi nggak apa-apa, yang penting angin malam itu tidak masuk dalam kandang ya. Karena ini suasananya udah sore sekali. Nah, sana ada apa? Udah tutup, tinggal sebelah sini. Nah, suasana sore hari di belakang rumah ya seperti ini teman-teman ya. Suasananya sore hari. Sedikit bulu kuduk berdiri semua. Oke deh teman-teman ya, videonya cukup sampai di sini dulu. Dan jangan lupa subscribe, like, comment. Dan semoga video ini bermanfaat buat teman-teman. Dan jangan lupa mampir di video-video aku sebelumnya. Kalian bisa lihat, semoga saja di sana kalian menemukan sesuatu yang bermanfaat. Oke deh, videonya cukup sampai di sini dulu. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum.